Non, me get sa. Toulsi. Non, kan zot pou sakwiy enn gouvernman. Ou kone, get sa. Lor, anou koz, nou pran enn ka konkre ki nou pe koze la. Nou pe koz Bois de Rose, non? Ah, tou, lor ki zafer ki ou le koze? Non, skandal ki zot ena, zot ena linformasion lor Roche Noire, zot ena plis. Wi, ena ankor. Non, be les li koze. Samem ki si nou fini dir tou, be lerla, la nou trouve li met lake ek limem, tou seki li pe koze. Ena ankor pou vini la. Kan nou pe koz tousala, be de zour an zour, ou pa pe trouv bann zafer pe vini? Alor, de zour an zour, ou pa pe trouv bann verite pe sorti? Les mwa explik mwa, lor zafer MedPoint. Mo ena enn statement ankor pou done mwa. Alor, mo ena boukou zafer pou dir laba. Lakoz sa ki ena sertin dokiman pou lemoman, mo pou dir, mo pou kominik a ICAC kan mo statement pou pran. Navin Ramgoolam dan so repons, si nou komant repons Navin Ramgoolam, li dir tou bann manm parlman, former member of parliament osi, ki ena linformasion lor Roche Noire, be li konsey zot al lapolis, al dir pou ed lapolis, eski nou kapav atann ki ou Sir Anerood Jugnauth, ki enn former manm di parlman, ou Harris Boodhoo, mo espere osi, al donn bann linformasion ki kapav ed sa lanket la avanse? Kone, mo poz enn kestion la. Eski kisannla kapav dir mwa ou krwar dan version Premie Minis, ki li 2 er dimatin, li'nn kit so lakaz dan Walk, River Walk, li'nn al dan kanpman laba pou al konstat kwa? Ki li'nn al fer laba? Li al fer Colombo laba, kouma pe dir? Mo pa trouv, mo dir, dimoun ki'nn fer lexame CPE, samem dimoun pa pou krwar Navin Ramgoolam. Non, me lakestion se, ki nou bizin krwar la? Nou pa krwar Ramgoolam, kisannla nou bizin krwar? Non, me sa, gete, nou donn linformasion, se lepep zize. Nou pe dir, lepep zize. Ala bann zafer lor ki nou pe koze, lepep zize. Le Bois de Rose. Me kan inn dimann laba, antikoripsion dir zame inn ena okenn anrezistreman. Me ki, mo bizin fer plis ki sa, aster? Me li enn mansonz, ou pa trouve zot pe veikil bann tou kalite mansonz, zot? Ou dir ou ena linformasion, mo pran not ki ou dir ou ena linformasion lor ki personalite politik malgas ti zwenn ki personalite politik morisien. Wi. Nou pa kapav kone kan nou pou gagn sa linformasion la, la. Ou pou gagn, li pou sorti. An tan e lie, li pou sorti. Pran not. Pran not. Pran not. Mo kone zot pe pran not lor tou seki mo pe dir. Pa trakase. Wi, nou kamarad. Par rapor a lakriminalite, bann term apros, tou sa ki pe pase, ou komant enn tipe lor la. A ki extrem ou panse ou, antan ki lider di MSM, Moris kapav ale pou amenn bann penn sever pou fer regres lakriminalite? Ki extrem nou kapav ale? Bon, ena dimoun pe koz la mem la avek Soria, avek sa ki krim ki'nn arive la, dimoun pe koz lapenn kapital, penn de mor, fer sa, fer lot. Zot, ki zot panse, ki extrem nou kapav ale? Bon, get sa, mo'nn deza koz lor la dan lepase, e mo redir, gete. Si nou pe koz, ena de zafer, hein? Dirsisman bann lalwa, se enn zafer. Penn kapital, li enn lot zafer, me li al dan lesans de dirsisman lalwa, right? Mintnan, an seki sazi penn kapital, mo'nn touzour dir, mo ena mo konviksion personel, me ki zame, dan lepase, mem aster la, nou finn inpoz lor leparti, lor bann manm di parti pou ki ena enn laliny di parti. Sakenn ena so lopinion personel, sa bizin dimann sak kamarad, sakenn a kapav dir ou zot lopinion. Dayer, li parey kouma leka pou lavortman. Nou ena le bill ki'nn sirkile mintnan, right? Nou pou debat. Lib, nou dir bann parlmanter MSM, sakenn ena so lopinion. Donk, lor lalwa, e, kouma mo dir, dirsisman lalwa, sa leparti nou tou dakor sa. Ki bizin dirsi lalwa. Me selman lor lapenn kapital, sa li, sakenn so lopinion. Me mwa, ou deza konn mo lopinion. Yer swar, Sir Anerood Jugnauth inn koz lor lavortman, ti nou lavortman la. Sir Anerood inn koz enn tipe, li dir pou lavortman. Eski ou pa panse, antan ki lider Lalians MSM, MMM, sa propo la kapav inflians Ou fek dir ki sakenn lib de zot lopinion. Eski so propo osi for pa pou inflians le manm de vot parti? Non, sakenn ena so deza, ena so lopinion. Avan ki Sir Anerood Jugnauth dir so lopinion, sak kamarad ena deza so lopinion. Aster si, gete, enn dimoun ou kone, li kapav sanz lopinion osi, mo pa kone. Alor, sa, mo ti demann ou ki ou lopinion personel lor lavortman. Ou ti dir mwa pa pou prononse, ou pa tann fini pran konesans de lalwa pou ou pran enn pozision. Eski nou kapav, enn semenn apre, eski konn ou pozision? Wi, bien sir. Mwa, personelman, mo pou, dan sertin bann ka spesifik, ki pe rod lezifere dapre sa lalwa la. Selman, lor lafason ki'nn drafte lalwa la, bon, ena interpretasion ki nou pou, dayer, nou pou poz sertin bann kestion. Mo donn ou enn lexanp, hein, parski mo pa kontan koz dan zeneralite. Mo donn ou enn lexanp. Enn ka ki pe dir kot kapav ena lavortman, se si enn kikenn inn size de enn viol. Right? Be, kan nou pou arive kone, fer koumadir, enn dimoun vini zordi la, li dir, get sa, mo'nn size de enn viol, e mo pe oule kapav fer avortman. Kouma nou pou kone si pa sa dimoun la inn size de enn viol? Se fode lapolis fer lanket, enn kes vinn lakour, lakour pronons li. By that time, nou ariv konbien? 3 an, 4 an, 5 an? Right. Ale, atann. Donk, li poz enn problem pratik la. Aster la, eski nou pou ena enn lot mekanism ki pou determine? Pa bliye, dan 13 semenn, nou pe koze. Parski lalwa la mem dir ziska ki pase se dele ki li pa pou posib. Donk, ki manier pou fer sa? Ena enn problem. Me, mwa, mo lopinion personel, dan bann ka, par exanp, dan enn ka kot enn dimoun inn size enn viol, mo antierman dakor, mwa, ki li bizin kapav ena leswa. Nou dir bien, li ena leswa. Si li swazir pou pa port lanfan, evidaman, mo pou ki li, e dan sertin lezot ka osi, hein, ki'nn mansione dan lalwa. Me kan nou dir lakestion de laplikasion de lalwa, so drafting, ena enn lot kestion de, par exanp, bizin lavi, premierman, de enn zinekolog. Ok? Apre, lalwa la koz, bizin gagn lavi enn lot dimoun. Me li pa koz, si pa enn zinekolog oubien enn medsin dan enn relevant field li koze. Right? Me ki sa relevant field la, sa? Li bizin dan zinekolozi mem, oubien li bizin dan enn lot spesializasion. Right? Apre, pli tar, lalwa la koz enn lot spesialis, kan ena malformasion, par exanp, de enn fetis. Alor, sa kou la, ki li pe koze la? Si ou get bien, ou pou trouv ena trwa kalite spesialis medikal. Alor, se bann zafer ki bizin gete, ki manier kapav, me selman, mo pe dir sa, pou gete ki manier pou amelior le drafting. Me dan lide mem, dan lide mem, mwa, personelman, mo pou. Nou pa enn fil la, sa ki pe dir prescribed institutions, sa. Pa kone kisannla ki pou fer, kot pou fer sa. Bon, sa, lakoz sa, mo pa le rant dan tou bann detay de sa. Ena bann lezot zafer osi, donk ki bizin gete. Kouma, kot, ki sa, sa? Enn plas sa? Eski li partou sa? Dan tou bann, sa? Lopital, klinik, ki bann institision prive? Tousala, tousala, lakestion poze. Enn propozision de lwa koumsa, tou sa bann zafer la, pa ti bizin fini inkli ladan sa. Ki ete enn prescribed institution, ki ete enn dimoun ki gagn drwa deside si ena viol ou pa. Wi, mwa, si mo ti dan plas gouvernman, dizon, li bon, zot inn fer enn draft bill. Anfin, li nepli enn draft bill, sa, li enn bill, right? Li enn bill. Mwa, seki mo, dayer, mo fer enn lapel a gouvernman, seki bizin fer, sa lalwa la sirkile, les tou stakeholders kapav donn zot kontribision, donn zot lopinion, donn inpe letan. E lerla, biensir, letan, mo le dir letan rezonab, hein. Pa, sa kou la, kan nou dir donn letan, pa vedir ki li al indefiniman. Letan rezonab. Lerla, gete an fonksion de tou reprezantasion ki ena, vinn avek enn proze final o parlman. Ofet, ti bizin draft bill sa, li pa ti bizin first reading deza. Ti bizin draft bill. Les fini gete ki ena, si bizin ameliore, ki kapav ameliore, ki kapav korize. Lerla vinn ek enn first reading, lerla second reading, e nou, sakenn pran so pozision dan parlman. Eskiz mwa lignorans, me kapav explik mwa ki ete enn latitid gounda? Be gounda se, kouma dir, enn vagabon. Enn unbecoming behavior. Mo dir li an angle petet, hein? Unbecoming behavior. Enn konportman indign. An franse, nou pou dir enn konportman vreman indign, hein? De enn parlmanter, de enn minis. Gunda Raj. Sa vedir le royaume des Gunda. Ok? Non, mersi. Taler, enn ti ransegnman. Wi. Taler, dan Droit de Rose, ti dir ki komkwa, kan ou ti minis de Finans, ti ena enn minis ki ti bay par sou, ti demann enn ransegnman a MRA. Wi. Eski nou kapav konn sa non sa dimoun la? Si enn dimoun... Li pou rekonet li limem. Nou, nou pa kone. Nou, nou pa kone, apepre. Non, me li pou rekonet li limem. Li konet sannla ki... To kone, to pe riye, to kone. Sa ti demann ransegnman. To kone bien, to.